Samuelwan sutichasqa iskay kaq libro. Punta kaq capítulo. Saulpa wañukusqanta David yacharusqanmanta. Saulpa wañukusqanpa qipantam Amalec casta runakuna vencerusqanmanta David kutimuspa iskay punchawña Siclac llaqtapi kachkarqa. Kimsa kaq punchawmantam Saulpa campamentonmanta huk runa hamurqa llumpay llakisqa, pachankunapas llikisqa hinaspa allpallaña umayuq. Davidpa kasqanman chayaramuspanmi qayllanpi qunquranpa pampaman kumuykurqa. Chaymi David tapurqa: "Maymantataq hamuchkanki?" nispa. Chaymi payñataq nirqa: "Israel trupapa campamentonmantam lluptiramuni", nispa. Hinaptinmi David tapurqa: "Imataq pasakun? Ama hina kaspayá willaykullaway", nispa. Hinaptinmi chay runañataq nirqa: "Peleasqankumanta soldadokuna lluptiruspam achkallaña wañurunku. Saulwan churin Jonatanpas wañurunmi", nispa. Chay willaqnin mozotam David nirqa: "Imaynanpitaq yachanki Saulpas chaynataq Jonatanpas wañurusqanta?" nispa. Chaymi payñataq nirqa: "Gilboa muqupi kachkaspaymi qunqaymanta Saulta rikururqani lanzanpi tawnapakuykusqanta. Rikurqanitaqmi carretakunawan caballopi sillakuqkunapas payta haypaykuchkaqtaña. Qipanta qawarimuspanmi rikuruwaspan qayamuwarqa. Chaymi ñuqañataq nirqani: 'Imanantaq?' nispa. Chaymi niwarqa: 'Qamqa pitaq kanki?' nispa. Hinaptinmi ñuqañataq nirqani: 'Ñuqaqa kani Amalec casta runam', nispa. Paymi niwarqa: 'Ama hina kaspaykiyá asuykamuwaspa wañurachiwayña, herido kaspaypas kawsachkaniraqmi', nispa. Chaymi asuykuspay wañurachirqani wañuy patanpiña kasqanta yachaspay. Umanpi coronatawan brazonpi brazaletetaqa qanmanmi apamurqayki". Davidmi llumpay llakisqa kaspan pachanta llikiparqa. Hina chaynallatam rurarqa paywan kaqkunapas. Llumpayllataña waqaspankum ayunarqaku tardeykuqkama Saulpa hinaspa churin Jonatanpa wañukusqanmanta. Waqarqakutaqmi Tayta Diospa runankuna vencesqa kasqanmantapas, chaynataq Israel casta runakuna guerrapi wañusqankumantapas. Willaqnin mozotam David nirqa: "Maymantataq qamqa kanki?" nispa. Chaymi payñataq nirqa: "Ñuqaqa kani Amalec casta forasterom", nispa. Davidmi nirqa: "Imanasqamá manaqa manchakurqankichu Tayta Diospa nombrasqan rey wañuchiytaqa?" nispa. Chaymi huknin runata qayaykuspan David nirqa: "Anchuykuspa wañuchiy", nispa. Hinaptinmi asuykuspan wañuchirqa. Wañunanpaq kachkaptinmi Davidñataq nirqa: "Wañuchisqaykimantam huchayuq kanki. Qampunim nirqanki: 'Tayta Diospa nombrasqan reytam wañuchirqani', nispa. Saulmantawan Jonatanmanta David aya takita takisqanmanta. Saulpa hinaspa churin Jonatanpa wañukusqanmantam David kay aya takita takirqa. Judapa mirayninkunaman yachananpaqmi flechana arma sutiyuq kay aya takita kamachikurqa. Kay aya takiqa Jaserpa libronpi qillqasqam kachkan. Israel castakuna, qamkunamanta sumaq kaqmi muqukunapi wañurun. Imaynamá valeroso soldadokunaqa wichirun? Gat llaqtapi ama willakuychikchu, Ascalon llaqtapa callenkunapi ama willakuychikchu, chaynapi Filistea warmikuna ama kusikunankupaq. Chaynapi Dios mana riqsiq warmikuna kusikuymanta ama pawaykachananpaq. Gilboa muqukuna, qampa hawaykimanqa sullapas amañayá chayamuchunchu. Gilboa muqukuna, qampa hawaykimanqa parapas amañayá chayamuchunchu. Gilboa muqukuna, allin wiñachiq chakrakunapas amañayá kachunchu. Chaypim valeroso soldadokunapa harkachikunanpas wischusqa karqa. Jonatanpa flechankunaqa wañuqkunapa yawarninpim chapusqapuni karqa. Valeroso soldadokunapa wirankunapim chapusqapuni karqa. Saulpa espadanmi wañuqkunapa yawarninpi chapusqapuni karqa. Valeroso soldadokunapa wirankunapim chapusqapuni karqa. Saulwan Jonatanqa kuyachikuqmi karqaku. Saulwan Jonatanqa waylluchikuqmi karqaku. Kawsaspapas manam rakinakurqakuchu. Wañuspapas manam rakinakurqakuchu. Ankakunamantapas aswan pawaqraqmi karqaku. Leonkunamantapas aswan kallpasapam karqaku. Israel casta warmikuna, waqaychik Saulmanta. Waqaychik guindo pachawan pachachisuqnikichikmanta. Waqaychik kuyayllapaq pachawan pachachisuqnikichikmanta. Waqaychik qori alhajawan pachaykichik adornaqmanta. Imaynatam valeroso soldadokuna peleopi wichirun. Chaynam yachanaykichik muqukunapi Jonatanpas wañusqa karun. Jonatán wawqillay, llumpaytam qamqa llakirachiwanki. Ñuqapaqqa mayna kuyaypaqmi karqanki. Warmikunapa kuyakuyninmantapas aswan mastam kuyawarqanki. Imaynatam valeroso soldadokuna wichirun. Imaynatam guerrapi peleana armakunapas tukurun. Iskay kaq capítulo. Judá lawpi gobiernananpaq Davidta churasqankumanta. Chaykuna pasaruptinmi Tayta Diosta David tapurqa. Riymanchu Judá lawpi hukaqnin llaqtaman? Nispa. Chaymi Tayta Dios nirqa. Riya, nispa. Hinaptinmi David tapurqa. Mayqan llaqtamantaq risaq? Nispa. Hinaptinmi Tayta Dios nirqa. Hebrón llaqtaman, nispa. Hinaptinmi David rirqa Hebrón llaqtaman. Paywantaqmi rirqaku iskaynin warminkunapas, otaq Israel llaqtayuq warmin Ahinoampas, chaynataq Carmen llaqtayuq Nabalpa viudan Abigailpas. Pusarqataqmi puriqmasin runakunatapas familiantinta. Paykunam yacharqaku Hebrón law llaqtakunapi. Chaymi Judá casta runakuna hamuruspanku Davidta aceitewan tallirqaku Judá lawpi gobiernananpaq. Davidmanmi willaykurqaku Gadal lawpi Jabes llaqtayuqkuna Saulta pampaykusqankumanta. Chaymi runankunata David kacharqa Galaad law Jabes llaqtapi kaqkunaman kaynata nimunankupaq. Tayta Diospa bendecisqanmi qamkunaqa kankichik, reyninchik Saulta kuyapayarispa pampaykusqaykichikmanta. Kunanyá Tayta Dios cheqaptapuni kuyapayarisunkichik. Ñuqapas kay rurasqaykichikmantam allinta rurasqaykichik. Kallpanchakuspayá qarinchakuychik Saúl wañuruchkaptinpas. Judá casta runakunam aceitewan talliruwanku gobiernanaypaq, nispa. Israel nacionpi kikinkupura peleasqankumanta. Saulpa llapallan tropankunapa kamachiqninmi, otaq Nerpa churin Abnermi Saulpa churin Isboset sutiyuq runata pusarqa Mahanaim llaqtaman. Paytam Galaad lawpi, Aser casta runakunapa yachanan lawpi, Israel lawpi, Efraín casta runakunapa yachanan lawpi, Benjamín casta runakunapa yachanan lawpi, hinaspa lliw Israel nacionpi gobiernananpaq churarqa. 40 watapim Saulpa churin Isbosetqa Israel nacionpi gobiernayta qallaykurqa. Chaypim 2 wata gobiernarqa. Judá casta runakunam ichaqa Davidta reyninkupaq chaskirqa. 7 wata 6 killanmi Judá castakunapi David gobiernarqa Hebrón llaqtapi. Nerpa churin Abnerñataqmi Mahanaim llaqtamanta Gabaón llaqtaman lluqsirqa Saulpa churin Isbosetpa tropankunawan. Sarviapa wawan Joabmi Davidpa tropankunapiwan Hebrón llaqtamanta lluqsirqaku, hinaspam Gabaón estanquepa waqtanpi paykunawan tupanakurqaku. Abnerpa tropankunam karqa estanquepa waklawninpi, Joabpa tropankunañataqmi karqa estanquepa kaylawninpi. Chaymi Joabta Abner nirqa: Musu soldadonchikkuna lluqsispankuyá peleachunku llapallanchikpa qayllanchikpi, nispa. Chaymi Joabñataq nirqa: Allinmi, nispa. Hinaptinmi lluqsirqaku Benjamín castamanta otaq Saulpa churin Isbosetpa partinmanta 12 musukuna. Davidpa tropankunamantapas 12 musukunam lluqsirqa. Chaymi peleaqmasinwan umanmanta sapakama hapinakuruspa espadankuwan tuksinakururqaku waqtankupi. Chaynapim llapallanku wañururqaku. Chayraykum Helcat Hazurim nispa suticharqaku chay lugarta. Chay lugarqa kachkan Gabaón lawpim. Chay punchawpi llumpa-llumpayta pelearuptinkum Davidpa tropankuna vencerurqa Abnertawan Israel casta tropakunata. Chaypim kachkarqaku Sarviapa kimsa qari wawankuna otaq Joab, Abisai hinaspa Asael. Chay Asaelmi karqa purunpi luwichu hina kallpaq. Asaelmi Abnerpa qipallanta qatirqa alliqmanpas ichuqmanpas mana muyurispan. Chaymi Abner qipanta qawarispan nirqa: Manachu qamqa kanki Asael? nispa. Hinaptinmi payñataq nirqa: Arí, ñuqam kani, nispa. Chaymi payta Abner nirqa: Amaña qatiwaychu aswanqa alliq lawman otaq ichuq lawman muyurispa hapiy hukaqnin musu soldadota hinaspayki qichuy llapa imankunata, nispa. Asaelmi ichaqa hinalla qatirqa. Chaymi Abnerñataq yapatawan nirqa: Asuriy, ama qatiwaychu, yanqataq wañurachikiman. Hinaspaqa ima uyaywantaq wawqiki Joabmanqa rikuriyman? nispa. Asael mana asuriyta munaptinmi lanzapa qipanwan wiksanpi Abner tuksirurqa wasanta lluqsinankama. Hinaptinmi Asaelqa wikapakuruspa hina chaylapi wañururqa. Asaelpa wañurusqanman haykam chayamuqkunam chaypi sayarurqaku. Joabpiwan Abisaimi ichaqa Abnerta qatirqaku hayparunankupaq. Intim siqaykururqa Gabaón law chunniqman riq ñanpi otaq Guía sutiyuq sitiopa ñawpaqninpi kaq Ama sutiyuq muquman chayaykuchkaptinku. Benjaminpa mirayninkunañataqmi huñunakururqaku Abnerwan hinaspam huk tropalla churakururqaku hukaqnin muqupa puntanpi. Abnermi Joabta qayaspan nirqa: Tukuy tiempochu wañuchinakuyllapi kasun? Manachu yachanki llumpay llakillapi kananchikta? Haykapikamataq runaykikunataqa mana kamachinkichu wawqinkuta amaña qatikachanankupaq? nispa. Chaymi Joabñataq nirqa: Kawsaq Diosrayku juraspam niki, qampuni mana rimariykamuptikiqa runaykunaqa sapakamam wawqinta qatikachanmanku karqa achikyanankama, nispa. Joab cornetata tocaykuptinmi lliw runakuna sayarurqaku. Manañam Israel castamasinkunataqa qatikacharqakuchu, nitaqmi mastaqa pelearqakuñachu. Abnermi runankunawan rirqaku tukuy tuta Araba sutiyuq qichwata. Hinaspam Jordan mayuta chimparuspanku rirqaku Bitrón lawninta Mahanaim llaqtaman chayanankukama. Abnerta qatikachasqanmanta Joab kutiramuspanmi llapallan tropankunata huñururqa, chaymi Davidpa tropankunamanta faltarurqa Asaelwan 12 soldadokuna. Davidpa tropankunañataqmi Abnerpa tropankunata otaq Benjamin casta soldadokunata wañurachirqaku 360 runakunata. Asaelpa cuerponta Belén llaqtaman apaspankum chaypi pamparurqaku taytanpa sepulturanpi. Joabmi tropankunawan tukuy tuta rispa achikyarurqa Hebrón llaqtapi. 3 kaq capítulo. Saulpa castankunam unay tiempo pelearqaku Davidpa castankunawan. David aswan aswan kallpanchakuruptinmi Saulpa castankunañataq hukmanyarqaku. Hebrón llaqtapi naceq Davidpa churinkunamanta. Hebrón llaqtapi David kachkaptinmi nacerqa churinkuna. Piwi churinmi karqa Amnón. Paymi karqa Jezreel llaqtayuq Ahinoampa wawan. Amnonpa sullkanmi karqa Kileab. Paymi karqa Carmel llaqtayuq Nabalpa viudan Abigailpa wawan. Kileabpa sullkanmi karqa Absalón. Paymi karqa Gesur nacion rey Talmaipa churin Maacapa wawan. Absalonpa sullkanmi karqa Adonías. Paymi karqa Hagitatpa wawan. Adoniaspa sullkanmi karqa Cefatías. Paymi karqa Abitalpa wawan. Cefatiaspa sullkanmi karqa Itriam. Paymi karqa Davidpa huknin warmin Eglapa wawan. Chay churinkunaqa nacerqa Hebron llaqtapi David kachkaptinraqmi. Davidwan Abner contrato rurasqanmanta. Saulpa kastankunawan Davidpa kastankuna guerrapi kachkaptinkum, Abner aswan-aswan reqsisqa rikurirurqa Saulpa kastankunapi. Saulpam karqa Rizpa sutiyuq compañeran. Paymi karqa Aja sutiyuq runapa churin. Chaymi Abnerta Is-boset nirqa: Imanasqataq kakurqanki taytaypa compañeranwan? Nispa. Chaymi Is-bosetpa nisqanwan Abner sinchita piñakuruspan nirqa: Ñoqaqa allqochu karqani Judá kastawan hukllawakunaypaq? Ñoqaqa favorecerqanim taytayki Saulpa familiankunataqa chaynataq amistadninkunatapas. Manataqmi qamtapas Davidpa makinmanchu qoykurqayki. Hinaptinchu kunanñataq kay warmiwan huchallikusqaypaq tumpawanki? Diosyá sinchita castigawachun Tayta Diospa jurasqanman hina Davidwan mana ruraptiyqa. Saulpa kastanmanta gobiernasqanta qechuruspaymi Davidtaña gobiernananpaq churasaq, Israel kastapipas chaynataq Judá kastapipas. Gobiernanqaqa Dan llaqtamanta Beerseba llaqtakama, nispa. Abnerta manchakusqanraykum Is-bosetqa mana imatapas contestarqachu. Abnerñataqmi runankunata kacharqa Davidman kaynata ninankupaq: Pipataq kay nacionqa? Contratotayá rurasunchik. Ñoqaqa yanapasqaykim lliw Israel nacion qampaq kananpaq, nispa. Chaymi David nirqa: Allinmi, qanwanqa rurasaqmi contratota, ichaqa ñoqaman hamuspaykiqa Saulpa warmi churin Micaltam pusamuwanki. Mana chayqa manam uyayta rikuwaqchu, nispa. Davidqa Saulpa churin Is-bosetmantapas runankunatam kacharqa kaynata nimunankupaq: Warmiy Micalta kutichipamuway. Paytaqa casaranaypaqmi rantirqani 100 Filistea runakunapa qari kayninpa qarachanwan, nispa. Hinaptinmi Laispa churin Paltielmanta otaq qosanmanta Micalta qechuramuspan Is-boset pusachirqa. Qosan Paltielmi ichaqa waqastin payta qatirqa Bahurim llaqtakama. Chaypim Paltielta Abner kamachirqa: Kuti, nispa. Hinaptinmi Paltielqa kutikurqa. Israel casta ancianokunawan Abner rimaspanmi nirqa: Unayñam munachkanchik qamkunapa reynikichik David kananta. Chaynaqa, kunanyá reynikichikpaq churaychik. Tayta Diosmi Davidman prometespan nirqa: Serviqniy Davidwanmi Filistea runakunamanta chaynataq llapallan enemigonkunamanta Israel casta runaykunata librasaq, nispa. Benjamin castakunawanpas Abner rimaruspanmi rirqa Hebrón llaqtaman. Payqa rirqa Israel castakunapa tukuy ima tanteasqantawan Benjamin casta llapallan runakunapa tukuy ima tanteasqanta Davidman willamunanpaqmi. Abnermi 20 runankunawan Davidpa kasqan Hebrón llaqtaman chayarurqa. Davidmi convidota rurachirqa Abnerpaqwan paywan hamuqkunapaq. Abnermi Davidta nirqa: Reynilláy, kunanmi Israel casta llapallan runakunata qanman huñuramusaq, chaynapi contratota ruranaykichikpaq. Qanmi tukuy munasqaykipi gobiernanki, nispa. Abnerta David aviaruptinmi hawkalla pasakurqa. Abnerta Joab wañuchisqanmanta. Davidpa tropankunam Joabpiwan chay ratupi chayaramurqaku salteamunankupaq tropa-tupa risqankumanta. Paykunaqa chayamurqaku enemigonkumanta qichumusqankuta achkallataña apamustinmi. Abnerqa manañam Davidwanchu karqa Hebrón llaqtapi. Abnerta David aviaruptinmi payqa pasakurqaña hawkalla. Joabmá chayaramurqa llapallan tropankunawan. Joabmanmi willaykurqaku kaynata: Nerpa churin Abnermi reyman hamururqa. Pay aviaruptinmi pasakurqa hawkalla, nispa. Chaymi reyman rispan Joab nirqa: Imatataq kayta rurarunki? Abner hawaqniki hamuchkaptinqa, imanasqamá hawkallataqa kachaykurqanki? Manachu yachanki Nerpa churin Abnerqa engañasunaykipaq hamusqanta? Payqariki hamurqa mayman risqaykitapas chaynataq imam rurasqaykitapas yachananpaqmi, nispa. Davidwan Joab rimasqanmanta lluqsiramuspanmi runankunata kacharqa Abnerta haypanankupaq. Davidpa mana yachasqantam Sira sutiyuq pusumantaña kutirachimurqaku. Abner Hebrón llaqtaman kutiramuptinmi Joab pusarurqa llaqtapi zaguanpa ukulawninpi sapallankupi rimanankupaq. Chaypim Abnerta wiksanpi tuksiruspa wañurachirqa wawqin Asael wañurachisqanmanta vengakuspa. David yacharuspanmi nirqa, Nerpa churin Abner wañurachisqa kasqanmantaqa ñoqapas chaynataq gobiernoypas Tayta Diospa ñawpaqninpim wiñaypaq mana huchayuq kaniku. Joabyá lliw kastankunapiwan castigasqa kachun. Familianpipas amayá faltachunchu flujowan ñakariqpas, lepra unquyniyuqpas, tawnallawan puriq wistupas, guerrapi wañuqpas, otaq mikuymanta muchuqpas, nispa. Joabmá wawqin Abisaipiwan Abnerta wañurachirqaku, chaynataqa rurarqaku Gabaón lawpi peleachkaptinku wawqinku Asaelta Abner wañurachisqanrayku. Davidmi Joabtawan paywan kaq llapallan runankunata kamachirqa. Llikipakuychik pachaykichikta hinaspa lutokuspa waqaychik Abnerpa ayanpa ñawpaqninpi, nispa. Rey Davidmi rirqa chakanapi kaq ayapa qipanta. Hebrón llaqtapi Abnerta pamparuptinkum rey qaparispa waqarqa sepulturapa waqtanpi. Waqarqataqmi llapallan runakunapas. Abnermanta ayatakita rey takispanmi nirqa: Abner, imanasqataq mana yuyayniyuq hina wañurunki? Makikikunaqa manam chaqnasqachu karqa, chakikikunapas manam cadenasqachu karqa. Mana allin runakunapa wañuchisqan hinam wañurunki. Llapallan runakunapas paymantam huktawan waqarqaku. Punchawllaraq kachkaptinmi mikunanpaq Davidta ruegamurqaku. Davidñataqmi juraspan nirqa: Diosyá sinchita castigawachun tantata otaq imatapas manaraq inti siqaykuchkaptin mikuruptiyqa, nispa. Llapallan runakunam cuentata qukururqaku chay imam rurasqanmanta. Chay rurasqanqa agradonkupaqmi karqa. Israel casta llapallan runakunam chay punchaw cuentata qukururqaku Nerpa churin Abner wañusqanmantaqa rey Davidqa inocente kasqanta. Reymi serviqninkunata nirqa: Yachasqaykichik hinapas kunanmi Israel nacionpi hatun atiyniyuq kamachikuq wañurun. Chaymi aceitewan tallisqa rey kachkaspaypas mana kallpayuq hina kachkani, Sarviapa kay wawankuna ñuqamanta aswan atiyniyuq kasqankurayku. Tayta Diosyá pagapuchun mana allin ruraqmanqa mana allin rurasqanman hina. Tawa kaq capítulo. Isboset sutiyuq reyta wañuchisqankumanta. Hebron llaqtapi Abnerpa wañurusqanmanta Saulpa churin Isboset yacharuspanmi pasaypaqta hukmanyarurqa. Mancharikurqakutaqmi Israel casta llapallan runakunapas. Saulpa churin Isbosetpam karqa iskay runankuna. Paykunaqa karqa salteaq runakunapa kamachiqninmi. Hukninpa sutinmi karqa Baana, hukninpañataq Recab. Iskayninkum karqaku Benjamin ayllumanta kaq runakuna. Paykunaqa karqa Beerot llaqtayuq Rimonpa churinkuna. Beerot llaqtaqa karqa Benjamin ayllu runakunapam. Benjamin ayllu runakunapamá karqa Beerot llaqtayuq runakuna Gitaim llaqtaman lluptikuchkaptinkupas. Beerot llaqtayuqkunaqa chay Gitaim llaqtapimá yacharqaku forastero hina kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. Saulpa churinmi karqa Jonatán. Jonatanpa churinñataqmi karqa Mefiboset. Mefiboset 5 watallanpiraq kachkaptinmi Saulpa hinaspa Jonatanpa wañukusqanku noticia Israel llaqtamanta chayaramurqa. Chay wawata uywaq warmi huqariykuspa lluptichkaptinmi warma wichiykurqa. Chayraykum wistuña karqa. Beerot llaqtayuq Rimonpa iskay churin Recabwan Baanam rirqaku Isbosetpa wasinman hinaspam chayarurqaku chawpi punchaw rupaypi. Isbosetñataqmi puñuchkarqa. Wasipi tiyaq warmipas trigo akllasqanpi puñuruptinmi Recabwan wawqin Baana yaykururqaku wasiman. Isbosetñataqmi caman hawanpi puñukuchkasqa. Chaymi wañurachispa umanta kuchururqaku. Tukuy tuta Araba sutiyuq qichwanta apaspankum Davidman Hebrón llaqtapi quykurqaku. Paytam nirqaku: Reyllayku, kayqaya wañuchiy munasuqniki enemiguyki Saulpa churin Isbosetpa umanqa, Kunanmi qanmanta Tayta Dios vengakurun Saultawan mirayninkunata, nispa. Chaymi Beerot llaqtayuq Rimonpa churin Recabtawan wawqin Baanata David nirqa: Tukuy sasachakuymanta libraqniy kawsaq Tayta Diosraykum jurani. Huk runam allin willakuy apamuwasqanta creespan Saulpa wañusqanmanta willawarqa, chaymi chay willawasqanmanta merecisqanta quspay Siclag llaqtapi wañurachirqani. Qamkunaqa mana allin ruraqkuna kasqaykichikraykum wasinta yaykuspa allin ruraq runata camanpi wañurachimurqankichik. Chaynaqa, manachum vengakusqaykichik? Manachum kay pachamantapas chinkarachisqaykichik? Nispa. Chaypunilla runankunata David kamachiptinmi chay iskaynin runakunata wañurachirqaku. Makinkunatawan chakinkunata kuchuruspankum Hebrón llaqta estanquepa waqtanpi warkururqaku. Isbosetpa umantañataqmi pamparurqaku Hebrón llaqtapi kaq Abnerpa sepulturanpi. Pichqa kaq capítulo. Judá lawpi chaynataq Israel lawpi Davidpa gobiernasqanmanta. Israel llapallan ayllukunam rirqaku Hebrón llaqtata Davidman kaynata ninankupaq: Ñuqaykuqa kaniku qampa aylluykipunim. Pasaq tiempopiqa Saúl gobiernawachkaptinkupas qanmi Israelpa tropankunataqa kamachirqanki. Tayta Diosmi prometesurqanki, qanmi oveja michiq hina Israel casta runaykunata gobiernanki, hinaspam Israel nacionpi kamachinki, nispa. Hebrón llaqtapi rey Davidpa kasqanmanmá hamurqaku Israel casta llapallan ancianokuna. Rey Davidmi chaypi paykunawan contratota rurarqa Tayta Diospa qayllanpi. Israel nacionpi gobiernananpaqmi Davidta aceitewan tallirqaku. 30 watanpim Davidqa gobiernayta qallarirqa, hinaspam gobiernarqa 40 wata. Judá lawpim gobiernarqa 7 wata parten Hebrón llaqtapi yachaspa. 33 watataqmi gobiernarqa lliw Israel lawpipas, chaynataq Judá lawpipas, Jerusalén llaqtapi yachaspa. Murallasqa Sión llaqtapi runakunata David vencisqanmanta. Rey Davidmi tropankunapiwan rirqaku Jerusalén llaqtaman, chay allpapi yachaq Jebús casta runakunawan peleananpaq. Jebús casta runakunam Davidta nirqaku: Manam qamqa kayman yaykumuytaqa atiwaqchu. Qamtaqa ñawsakunapiwan wiqrukunallam wischurusunki, nispa. Chaynataqa nirqaku, Davidqa manam yaykumuytaqa atinmanchu nispa piensasqankuraykum. Davidmi ichaqa vencerurqa murallasqa Sión llaqtapi runakunata. Chay llaqtatam suticharqaku Davidpa llaqtan nispaña. Chay punchawpi manaraq peleachkaspanmi David nirqa: Pipas Jebús casta runakunata vencey munaqqa, yakupa tunelninta yaykuspayá wañuchimuchun tukuy sunqunwan chiqnisqay wistukunata hinaspa ñawsakunata, nispa. Chayraykum kaynata rimakuqku: Ñawsakunapas nitaq wistukunapas manam Diospa templonmanqa yaykunmankuchu, nispa. Chay murallasqa llaqtapi David yachaspanmi suticharqa Davidpa llaqtan, nispa. Chay llaqtapa muyuriqninpim rurachirqa murallata. Chaytaqa rurachirqa llaqtapa patanmanta uku lawmanmi. Davidman comisionta rey Hiram kachasqanmanta. Davidmi aswan aswan atiyniyuq rikurirurqa llapallan kamachiq Tayta Dios yanapasqanrayku. Chaymi Tiro llaqtapa reynin Hiram kacharqa Davidman runankunata. Cedro qirukunata apachispanmi kacharqataq carpinterokunatapas chaynataq rumi labraqkunatapas. Paykunam Davidpa palacionta rurapurqaku. Hinaptinmi David cuentata qukururqa Israel nacionpi gobiernananpaq Tayta Dios takyachisqanta. Entienderqataqmi Israel casta runakunata favorecispan pay gobiernachisqantapas. Jerusalén llaqtapi naceq Davidpa churinkunamanta. Hebrón llaqtamanta Jerusalén llaqtamanña David astakuruspanmi chaypipas huk warmikunawan casarakururqa. Kapurqataqmi huk compañerankunapas. Paykunam wachakurqaku Davidpa qaripas warmipas churinkunata. Jerusalén llaqtapi naciq Davidpa churinkunam karqa Samúa, Sobab, Natan, Salomón, Ibhar, Elesúa, Nefeg, Jafía, Elisama, Eliada hinaspa Elifelet. Filistea runakunata David vencerusqanmanta. Filistea runakunam Israel nacionpi gobiernananpaq David churasqa kasqanta yacharurqaku, chaymi llapallanku hamurqaku Davidta maskanankupaq. Davidmi ichaqa maskamusqankuta yacharuspan rirqa amparakunanku sitioman. Filistea runakuna hamuruspankum Refaim qichwapi campamentonkuta sayarachirqaku. Hinaptinmi Tayta Diosta David tapurqa: Risaqchu Filistea runakunapa contranpi? Paykunataqa quwankichu? Nispa. Chaymi Tayta Dios nirqa: Riypuniya, Filistea runakunataqa makikimanmi churamusaq, nispa. Baal Perasim sitiokama David chayaruspanmi chaypi Filistea runakunata vencerurqa, chayraykum nirqa: Lluqllapa wayqusqanta hinam Tayta Dios enemigoykunata qayllaypi vencerun, nispa. Chayraykum chay sitiota suticharqa Baal Perasim, nispa. Filistea runakuna taytachankuta chaypi saqeruptinmi Davidwan runankuna apakurqaku. Filistea runakunam yapatawan hamururqaku Refaim qichwaman hinaspam chaypi campamentonkuta sayachirqaku. Chaymi Tayta Diosta David tapuptin payñataq nirqa: Ama riychu paykunapa ñawpaqninmanqa. Paykunapa qipanman muyuruspayá balsamo sutiyuq sachakunapa ñawpaqninmanta pawaykamuy. Balsamo sachakunapa hawanpi tropakuna marchachkaq hina saqaqaqaqta uyarispaykim listolla kanki pawaykunaykipaq. Qampa ñawpaqnikitam ñuqa Tayta Dios risaq, Filistea tropakuna vencisqa kananpaq, nispa. Tayta Diospa kamachisqanta hina David ruraspanmi Filistea tropakunata vencerurqa Gabaón llaqtamanta Gezer llaqtapa hichpankama. Suqta kaq capítulo. Tayta Diospa baulninta Jerusalenman David aparuy munasqanmanta. Davidmi kasqallan huñurachirqa Israel casta llapallan akllasqa tropakunata. Paykunam karqa 30,000 soldadokuna. Chaymi Judá law Bala llaqtamanta David llapallan tropankunawan pasarqa Tayta Diospa baulninta chay lugarmanta apamunanpaq. Chay baulmi sutichasqa karqa llapallan kamachiq Tayta Diospa sutinwan. Paymi chay baulpa hawanpi kaq querubin sutiyuq angelkunapa chawpinpi tiyaq. Diospa baulninta musuq carretaman churaykuspankum Abinadabpa wasinmanta aparqaku. Chay wasiqa karqa muqupim. Abinadabpa churin Uzawan Ahio sutiyuq runam Diospa baulninta carretapi guiarqaku. Ahiom rirqa baulpa ñawpaqninta. Davidmi Israel casta llapallan runakunawan Tayta Diospa ñawpaqninta rispa anchata kusikurqa. Tukuy sunqunwan takispam tusurqaku taksa arpakunapa, hatun arpakunapa, tinyakunapa, taksa platillokunapa, hinaspa hatun platillokunapa waqasqanwan. Nacorpa eranman chayaruptinkum bueyeskuna mitkaruptin Diospa baulnin mana wichiykunanpaq Uza sutiyuq runa hapirurqa. Uza sutiyuq runapa contranpi Tayta Dios piñakuspanmi mana yuyaywan rurasqanrayku castigarurqa, hinaptinmi hina chayllapi wañururqa Diospa baulninpa ladunpi. Davidmi piñakururqa Uzata Tayta Dios wañurachisqanmanta, chaymi chay lugar sutichasqa karqa Pérez Uzawan, kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. Tayta Diosta manchakuspanmi chay punchaw David nirqa: Manañam apachimuymanchu Tayta Diospa baulnintaqa, nispa. Davidpa llaqtanwan sutichasqa llaqtaman Tayta Diospa baulninta manaña apayta munaspanmi kamachirqa Gat llaqtayuq Obed Edom sutiyuq runapa wasinmanña apanankupaq. Tayta Diospa baulninmi Obed Edompa wasinpi karqa 3 killa. Chaymi Obed Edomtawan lliw familianta Tayta Dios bendecerqa. Tayta Diospa baulninta Jerusalenman David apachimusqanmanta. Rey Davidmanmi willarqaku. Tayta Diospa baulnin Obed-Edompa wasinpi kasqanraykum, paypa familiantawan lliw kapuqninkunata kikin Tayta Dios bendeciykun, nispa. David rispanmi Obed-Edompa wasinmanta Diospa baulninta kusikuywan Davidpa llaqtanwan sutichasqa llaqtaman apachimurqa. Tayta Diospa baulnin apaqkuna suqta ichiyta puriruptinkum, turutawan wirayachisqa animalta David wañuchirqa payta adorananpaq. Davidmi linomanta efodwan pachasqa Tayta Diospa ñawpaqninpi tukuy kallpanwan pawaykacharqa. Davidwan Israelpa llapallan kastankunam Tayta Diospa baulninta aparqaku kusikuymanta qaparispanku, chaynataq cornetata tocaspanku. Davidpa llaqtan sutiyuq llaqtaman Tayta Diospa baulnin chayaruptinmi, Saulpa warmi churin Mical ventanamanta qawarispa rey Davidta rikururqa Tayta Diospa ñawpaqninpi pawaykachaspa tusuqta. Chaymi sinchita despreciarurqa. Tayta Diospa baulninta chayarachispankum churarqaku Davidpa alistasqan karpapa ukunman. Davidmi ofrecerqa Tayta Diospa qayllanpi lliw kañana ofrendakunata, chaynataq Dioswan allinlla kasqankumanta ofrendakunata. Chay ofrendakuna ofreceyta David tukuruspanmi, llapallan kamachiq Tayta Diosta mañakurqa runakunata bendecinanpaq. Chaypi tarikuq Israel casta llapallan runakunamanmi qarimanpas warmimanpas aypuchirqa huk rosca tantata, dáteles sutiyuq frutamanta huk pedazo tortillata, chaynataq uvas pasasmanta huk pedazo tortillatapas. Chaymantam lliw runakuna sapakama wasinkuman pasakurqaku. Davidpas kutikurqataqmi palacionman familianpaq Diosta bendicionninta mañakunanpaq. Ichaqa Saulpa warmi churin Micalmi Davidta chaskinanpaq lluqsiruspan nirqa: Israel nacionpi reyqa mayna alabasqam kunan punchaw karunki. Serviqnikikunapa, sirvientankunapa qayllanpim mana pinqakuq qalalla runa hina qawachikamurqanki, nispa. Chaymi Micalta David nirqa: Arí, Tayta Diospa qayllanpim kusikurqani. Taytaykimantapas chaynataq llapallan castaykikunamantapas Israel casta runakunapi kamachinaypaq akllawasqanrayku. Kunanqa nisqaykimantapas aswan despreciasqaraq kaspaymi humillakusaq. Ichaqa rimasqayki sirvientakunapa alabasqanmi kasaq, nispa. Chayraykum Saulpa warmi churin Micalqa mana wawayuq karqa wañukunankama. 7 kaq capítulo. Rey Davidman Tayta Dios prometesqanmanta. Muyuriqninpi enemigonkunamanta Tayta Dios hawkayayta quykuptinmi, rey Davidqa palacionpiña yachachkaspan Diosmanta willakuq Natanta nirqa: Qawasqaykipi hinam ñuqaqa cedromanta palaciopi yachachkani, Diospa baulninñataqmi kachkan karpallapi, nispa. Chaymi Natanñataq reyta nirqa: Rurayá tukuy piensasqaykiman hina, Tayta Diosmi qanwan kachkan, nispa. Chay tutapunim Natanta Tayta Dios rimapayarqa serviqnin Davidman kaynata nimunanpaq: Manam qamchu temploytaqa rurapuwanki chaypi yachanaypaq. Egipto nacionmanta Israelpa mirayninkunata hurqumusqay punchawmantapunim kunan punchawkama temploypiqa mana yacharqanichu. Ñuqaqa purirqani yachana karpallapim. Tukuy tiempo Israelpa llapallan mirayninkunawan purichkaspaypas, runaykunata kamachikunankupaq oveja michiq hina churasqay runakunamantaqa, manam haykapipas mañarqanichu cedro tablamanta templota rurapuwanankupaqqa. Chaynaqa llapallan kamachiq ñuqa Tayta Diospa nisqaytayá serviqniy Davidman kaynata nimuy: Ñuqam oveja michisqaykimanta hurqumurqayki Israel casta runaykunapi jefe kanaykipaq. Lliw purisqaykipi yanapaspaymi llapallan qanwan peleaq enemigoykikunatapas tukururqani. Kay pachapi atiyniyuqkunata hinam riqsisqata rurarqayki. Israel casta runaykunapaqpas akllaruniñam huk sitiota. Chaypim churarqani paykunataqa manaña pipas kuyuchinanpaq, hinaspa ñawpaq tiempopi hina mana allin ruraqkunaqa manaña ñakarichinanpaq. Israel casta runaykunapi jefekuna churasqay tiempomantaraq rurasqayman hinam llapallan enemigoykikunamanta hawkayayta qusqayki. Ñuqa Tayta Diosmi prometiki castaykikunata mirachinaypaq. Machuyaruspa abueloykikuna hina wañukuptikim, kikikipa churikita churasaq gobiernananpaq, hinaspam takyachisaq gobiernonta. Paymi ñuqapaq templota ruranqa. Ñuqañataqmi takyachisaq gobiernonta wiñaypaq. Ñuqam paypaq kasaq taytan, payñataqmi ñuqapaq kanqa churiy. Mana allinta ruraptinqa ñuqam corregisaq churinta taytan castigachkaq hina, chaynataq azutichkaq hina. Ichaqa Saulmanta hinaqa kuyapayakuyniytam churikimanta mana qichurusaqchu. Saultaqa wischururqani paypa rantinpi qamtaña churanaypaqmi. Castaykipas chaynataq gobiernoykipas wiñaypaqmi takyanqa. Castaykipa gobiernontapas wiñaypaqmi takyachisaq, nispa. Tukuy chay palabrakunaman hinam, chaynataq tukuy chay musquyninpi qawasqanta hinam Davidman Natán willarqa. Chaymi Tayta Diospa kasqanman rey David yaykuspan ñawpaqninpi nirqa: Señor Dioslláy, pitaq ñuqaqa kani? Pitaq castaykunapas kunankama qam yanapawanaykipaqqa? Señor Dioslláy, chaypas asllapaq rikchakapusuptikim kay serviqnikipa castay imaynam kananmantapas rimariykunkiraq. Señor Dioslláy, chay rurasqaykiqa runakuna yachanankupaqmi. Señor Dioslláy, imatawanraqtaq nikiman? Kay serviqnikitaqariki qanmi riqsiwanki. Tukuy chay admirakuypaq kaqkunatam ruraykunki prometesqaykiman hina, chaynataq munasqaykiman hina, chaynapi kay serviqnikiman riqsichiwanaykipaq. Chaynaqa, Señor Dioslláy, mayna hatunsum qamqa kanki. Qam hinaqa manam pipas kanchu. Lliw uyarisqaykupi hinapas qanmanta huk Diosqa manam kanchu. Israel runaykikuna hinaqa manam kanchu kay pachapi huk nacionqa. Dioslláy, paykunataqa qanmi hamuspa librarqanki runaykikuna kananpaq, chaynapi allin riqsisqa kanaykipaq. Egipto nacionpi runakunamantawan taytachankunamantam libramurqanki, hinaspam paykunapaq hatun manchakuypaq kaqkunata rurarqanki, chaynapi kay allpata dueñochakunankupaq. Qanmi Israel casta runaykikunata wiñaypaq takyachinki, hinaspam paykunapa Diosnin karunki. Chaynaqa Dios Taytalláy, kay serviqnikimantawan mirayniymanta rimasqaykitayá wiñaypaq cumpliy. Chaynatayá ruray nisqaykiman hina. Sutiki wiñaypaq hatunchasqa kaptinyá nichunku: Llapallan kamachiq Tayta Diosqa Israel castakunapa Diosninmi, nispa. Kay serviqniki Davidpa castaykunapas takyachunyá qampa yanapakuynikiwan. Israelpa yupaychasqan llapallan kamachiq Dios Taytalláy, kay serviqnikimanmi niwarqanki mirayniyuqta rurawanaykipaq. Chayraykum kay serviqnikiqa kallpanchakuni chaynata mañakamunaypaq. Señor Diosnilláy, qamqa Diosmi kanki, palabraykikunapas cheqapmi. Qanmi tukuy kay allinkunata serviqnikiman prometiwarqanki. Kunanyá kay serviqnikipa castayta bendeciykapuway, qampa qayllaykipi wiñaypaq takyananpaq. Señor Diosnilláy, qanmi prometiwarqanki kay serviqnikipa castanqa wiñaypaq bendecisqa kananpaq, nispa.